Aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geucok tongkat lam buah ido, geurhom arah Ka'bah, geurhom geulakée peutunjok bak Allah. Geukeuih lé Allah bacut-bacut keudeh ngon angén, rhot ié leubeh keumang tanyong bak binéh pasi. Di sinan kheueh rhot tongkat Teungku Chik di pasi, malam 4 Maulid baroesa lôn tuan, di sinan Maulid lôn tuan, lôn tuan peugah haba bak kuburan Teungku Chik di pasi. Geuboh nan Teungku Chik di pasi, nyan keunan kuburan. Watée tsunami baroesa meutabeng ié han trok jak keunan. Geujak uko jiôh dipo tongkat lé ulama Aceh, 21 batée kureueng bacut jiôh dipo tongkat geurhom lé ulama Aceh. Meunyoe tapeugah bak aneuk muda Aceh hantom peunah dijak beuet, ulama Aceh geurhom tongkat 21 batée, peue jaweueb? Nyan hai mat bak limé akai, Teungku, hai mat bak limé akai. Meupéh tatanyong akai kah göt. Akai kah göt. Nyang keujeuet mak meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyak Rasulullah na neupeurara janggot, leubeh saboh geunggam geukoh. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, keupeue neukoh janggot?" "Inoe iéleumé lôn, leubeh janggot hai lôn tanggong iéleumé." Rasulullah na neupakèk jubah, Rasulullah na neupakèk syeuruban, Rasulullah na neupakèk jubah, Rasulullah na neupakèk rida, Rasulullah na neupakèk tungkat. Maka Rasulullah geumana, "Hai ulama Aceh, tapakèk janggot lagèe janggot lôn, tapakèk jubah lagèe jubah lôn, tapakèk syeuruban lagèe syeuruban lôn." Janggot ulama Aceh bèk ka peusaban lagèe janggot-janggot nyang trok keunoe lôn seurami nyang hana saban. Syeuruban ulama Aceh bèk ka peusaban lagèe syeuruban-syeuruban nyang trok keunoe lôn seurami hana saban. Bajèe jubah ulama Aceh bèk ka peusaban lagèe jubah-jubah nyang trok keunoe nyoe nyang hana saban. Tungkat ulama Aceh bèk ka peusaban lagèe tungkat-tungkat nyang trok keunoe lôn seurami. Janggot nyang trok keunoe lôn seurami baroesa janggot bak diduek butèe, tungkat ngon poh asèe, syeuruban ngon pot abèe, hadih ngon teumipèe, rusak aneuk muda Aceh beuna, janggot binatang Abraha. Maka lôn amanah bak keuseudara aneuk muda. Apabila trok tamu dipakèk bajèe jubah meujanggot, dipakèk syeuruban lakèe ibadat bak meuseujid Abu, seulama sigoe minggu meusijeuem bèk kabri. Walaupun dimeuratéb lagèe dimeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha," han jeuet teurimong. Walaupun dikheun, "Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim," bèk teurimong. Pakon? Etikeuet han saban ngon Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan nyang tamong lam meuseujid jak ibadat sibuleuen, Tuhan di langèt. Mak Nabi Muhammad ngon yah Nabi Muhammad lasoe nuraka. Nyan etikeuet jih, maka bèk teurimong meusijeuem, walaupun janggot lhèe boh empa. Bèk teurimong. Amanah Iskandar Muda. Ulama na nanggroe Aceh tamatan dayah beuh, nyoe kon tamatan dayah nyan kon ulama. Pakon ulama nanggroe Aceh tamatan dayah, meukon tamatan dayah ulama kon ulama. Ulama Aceh nyan geujak beuet 30 thôn geujak beuet. 30 thôn geujak beuet lam dayah. 20 thôn geubeuet nyang meutuléh, 10 thôn teuk nyang hana meutuléh geubeuet. Nyang hana meutuléh nyan huköm andai kata mak ulama Aceh. Huköm miseue. Abu, nyoe miseue, ka lôn geujak meuladang keudeh u glé, Abu. Ha. Teuka saboh asèe dipeukosa kak lôn lé asèe, Abu. Hinoe kak lôn ka meumè, ka lahé aneuk manyak saboh. Agam, Abu. Ka na umu 15 thôn. Ha. Lôn keuneuk tanyong bak Abu, aneuk keumuen lôn nyan na payah seumbahyang, wajéb seumbahyang kheun ulama. Abu, kak lôn hana lakoe. Geujak meuladang keudeh u glé. Teuka saboh asèe dipeukosa kak lôn lé asèe. Ka na yö geutakot iyeuh meugeutheun treuk. Jinoe kak lôn ka lahé saboh aneuk agam ka na umu 16 thôn. Lôn keuneuk tanyong bak Abu, aneuk keumuen lôn nyan na wajéb seumbahyang? Nyan huköm andai kata. Geujaweueb lé ulama, wajéb seumbahyang. Abu, aneuk keumuen lôn yah jih asèe. Adak yah asèe, wajéb seumbahyang. Na neudoh. Adak yah asèe, wajéb seumbahyang. Yah geutanyoe nyoe nyan, nyoe asèe yah teuh. Seudangkan aneuk manyak nyan yah asèe wajéb seumbahyang. Peue lom yah tanyoe kon asèe yah. Nyang keujeuet neupeugah hai mak bak aneuk, sakét that até kudakwah Teungku Adi beukeulai sidroe teuk. Geupeugah aneuk manyak jih yah asèe wajéb seumbahyang. Kah, kèe ngon yah kah kon asèe meutuwah. Ka seumbahyang. Seudangkan aneuk manyak nyan yah asèe wajéb seumbahyang. Peue lom yah tanyoe kon asèe, nyan huköm andai kata. Huköm andai kata. Maka Iskandar Muda geuamanah hai, nyak göt nanggroe Aceh, syarat jeuet keu geuchik tujoh boh syarat beuh. Lam buku Aceh. Syarat jeuet keu geuchik tujoh boh syarat. Nyang peutama, umu 40 thôn ka angkat keu geuchik, karena Rasulullah diangkat menjadi rasul umu 40 thôn. Na buku bak lôn tuan. Nyang keudua, meungatahui huköm Allah, na tinggai lam dayah 4 thon, 5 thon, ka boh keuchik. Nyang keulhèe, meungatahui adat kanun dan reusam nyang geupeudong lé Raja Aceh, beumuphom bak keuchik. Nyang keupeuet, keuturonan nyang baék-baék dan nyang mulia, mantan keutua peumuda, mantan pensiunan teuntra, pensiunan polisi, pensiunan peugawai neugri, ka boh keu keuchik, nyak gét nanggroe Aceh. Nyang keulimong, dicintai oleh masyarakat, geucintai masyarakat. Gobnyan galak keu masyarakat, masyarakat galak keu gobnyan, nyan nyang ka boh keu keuchik. Nyang keunam, geucintai keubaikan, galak geuh bak buet nyang gét-gét. Watèe mulod na geuchik, ureueng meuninggai awai trok geuchik, ureueng sakét geubri thèe lé geuchik. Acara tarawèh di meunasah awai trok geuchik. Nyang keunam. Nyang keutujôh, geubeunci keujahatan. Geuchik masa Iskandar Muda, ikeuneuk tamong buleuen puasa, ubé na ureueng geuhôi meunasah mandum. Droeneuh mi, malam satu nyoe tarawèh peurtama. Ureueng inong nyang na bayi ban lahé, hanjeuet neupeuseuen tarawèh, lôn amanah bak surah jinoe bèk neuputa TV lam rumoh sigohlom acara tarawèh seuleusai. Aneuk muda, lôn peuhareuem kapèh batèe bak panteue jaga seulama lam buleuen puasa, leubèh-leubèh lom seulama tarawèh. Na kadeungoe? Meunyoe nyan amanah lôn han kapatéh, kèe malam nyoe kutreun geuchik. Malam sa, malam dua aneuk muda dipèh batèe panteue jaga. Geuchik masa Iskandar Muda geumè stempel panteue jaga. Aneuk muda, stempel kupulang bakah, lôn ka kutreun geuchik. Beumaté ma han geutem ék lé, geuchik masa Iskandar Muda. Tujôh boh syarat-syarat jeuet geuchik amanah Iskandar Muda lam buku Aceh nyak gét nanggroe. Maka lôn amanah bak aneuk-aneuk lôn di Tiro, hana peuet trok tujôh boh nyak kapiléh geuchik, peuet boh mantong na, alhamdulillah nanggroe Aceh ka gét. Walaupun ureueng mantong muda tapi akai beutuha, peuet boh mantong na nanggroe Aceh ka gét. Nyang keudua, syarat jeuet keu imum tujôh, lapan, 10 boh syarat. Syarat jeuet keu imum meunasah 10 boh syarat. Tasambong ngon ata bunoe. Nyang keulapan, fasih baca Al-Quran. Nyang keusikureueng, dapat melakukan fardhu ain dan kifayah. Nyang keu-10, panjang akal dan luwah wawasan. Nyang keulapan, fasih baca Al-Quran. Teungku imum beucarông bak geubeuet, beufasih baca Al-Quran. Geuamanah lé Iskandar Muda. Masalah hana gét su, hana peue-peue. Cuntoh tamong buleuen puasa. Watèe tamong buleuen puasa, Isya geudong di teungku imum. Watèe tarawèh pulang keu aneuk dayah ban iwoe gampông. Di teungku imum harôh tahu diri cit. Bèk sampoe ban 30 malam geudong imum di gobnyan, nyan hana ureueng seumayang tarawèh. Lagèe bak ulôn tuan, geubang di Teungku Sa'at, geukamat di Teungku Sa'ut, geudong imum di Teungku Sa'it. Di Teungku Sa'at igoe tok rot ateueh teusineuk. Di Teungku Sa'it igoe rayub teusineuk, di Teungku Sa'ut meusineuk, dan di igoe lagèe teusampôh igoe laba. Han geupeulheueh-peulheueh bak aneuk muda geubang Isya keudroe geuh. Teuh geucok mic geuteuleum teuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ék na jamaah? Hana. Pulang keu aneuk muda-muda nyang lagak-lagak su. Neukalon lagèe gampông lôn tuan na watèe-watèe imum Sa'at imum rijih. Watèe dibang lagak su iwoe Samalanga na aneuk dara lhèe droe ijak. Teungku Bileue ka tem deungon geurah pula. Ka kuteupeue ka seumayang keunoe sapoe nyoe. Peue? Ida Dali bang bunoe. Engkon-engkon keuneuk nyan, engkon-engkon haba nyoe, gara-gara Ida Dali bang bunoe kajak kah keunoe lhèe ka seumayang tarawèh. Beureukoh siji kadek, kudeh-kudeh kajak. Baroe seupôt watèe kèe bang pakon kaplueng. Kèe bang baroe göt keudeh kubang kaplueng, teupeu nyoe keunoe meulasah kajak. Kana hamé deungoe su Teungku Nèk Bileue bang. Hayya 'alas shalah dua boh nafah. Hayya 'alas shalah. Ha, mai keu ureueng. Trok banyak kadang muda geupeugah, fasih baca Al-Quran. Maka kadang-kadang imum ka tuha bacut geudong imum, imum Isya mantong nyan. Imum tarawèh pulang keu aneuk muda-muda, ban woe dayah hana lagak suara nyan ramé jamaah. Amanah kadang muda. Nyang keusikureueng dapat melakukan fardhu ain dan kifayah. Jeuet geupriek kafan, jeuet geuteuleukin manyét, jeuet geumeudoa bak ureueng maté, jeuet geusamadiah, jeuet sigala-gala, nyan hak teungku imum. Nyang keu-10, bandua geuchik ngon imum, panjang akal dan luwah wawasan. Bèk rijang beungèh geuchik ngon imum, panjang akal dan luwah wawasan, beuleu akai teungku imum. Lagèe imum do bak lôn tuan geubang leuho sigoe. Kana hana ibi-bi mic dan aneuk muda awai geusom mic di gobnyan geucilok lé jakrong gaéh lam lasah. Uroe reudôk, geucilok geu mic lam jakong, Teungku Imum lasah keuneuk bang lôn bak mic sigoe, mic nyan aneuk muda bloe hai bibi keu Teungku Imum bang lé jih. Teungku Imum hawa keuneuk bang sigoe. Rupanya teukeujot Teungku Imum ban kalon uroe poh 1 lewat 10, astagfirullahalazim, ka teulat leuhô. Ka trok pahala salah geubang jeulaih keu lam jeueng keu lam leuhô. Jarôm panyang diduek poh 10, jarôm paneuk bak poh 11. Padahai poh 11 lewat 10. Teungku Imum ka geubang pahala salah, le that akai Teungku Imum jameun. Geucingklot sigoe treuk bak mic geukheun treuk, "Tes, tes, tes," lé geuh. Inék Buntok ngon Nek Mariam lam lampôh kapan neubang, tahu neutés mic pane nai gata, kok kutés mic ngon bang lam boh kôi. Silap. Le that akai Teungku Imum jameun. Nyang keujeuet jameun lôn tinggai lôn nama, jareueng that mé ureueng rumoh sakét. Ureueng jameun meunyoe geumeuaneuk tingkat lapan boh aneuk mantong dit, 12 boh aneuk miet. Ubé-bé bak pisang beueng rayeuk aneuk miet. Hana jak operasi rumoh sakét. Pajan operasi baroesa, ban lheueh operasi ubé kaca kuah aneuk miet rayeuk. Muka beu canca teh, ka operasi rumoh sakét umum Zainal Abidin. Di ureueng jameun ubé bak pisang beueng lahé aneuk miet, hana geuoperasi meusidroe. Lagèe mi lôn, mi lôn kon bidan. Pak Wahab geuturi mi lôn, ayah lôn gurèe geubeuet, Teungku Imum Bintang Sagoe. Geuseuleusoe ureueng, geujak poh 1 malam peue nyang cah. Laén that ngon aneuk teuntang lahé sinyak meunyoe hana poh 5 beungoh lahé singoh. Wak woe lé siat. Nyoe ie kujok bak gata saboh kaca, untuk tajép teuka, iweng pruet tajép pun hana peue-peue dah hana trok lôn. Geurajah ie nyan. Doa geukheun geurajah meunoe mak antum meutuléh. Bismillahirrahmanirrahim. Hang den-den, ikan den-den dalam badan ikan den-den. 7 thon 7 bulan dalam badan ikan den-den. Beureukat doa Tuan Fatimah manyak dilalu pintoe teubuka. Beureukat doa Nabi Allah Nuh. Nyang mukue beuteuploh, teuploh beuteupat. Beureukat doa Tuan Fatimah manyak, beureukat doa Nabi Allah Nuh nyang mukue beuteuploh, teuploh beuteupat. Beureukat doa Tuan Fatimah manyak lalu pintoe teubuka. Beureukat kalam kalimah la ilaha illallah. Oh, geupreuh meubra lahé namanya. Na neutuléh. Nyang na neutuléh ka sah neucok, nyang seuleusoe mi lôn. Hana lahé di manyak rumoh sakét. Di ureueng agam-agam jak seumeumbo lam gampông. Seumeumbo. Mandum ureueng agam-agam nyan carông taseumeumbo. 3 malam geurajah ngon ayat hana mampan, geubalek cara meurajah, geumeurakan ngon jén. Puléh ureueng sakét kon yo jén, ngon jén nyan ureueng nyan. Ban trok keunan lagèe Teungku Bintéh balong, geulhat rukok ôn bak geupinyueng geutrek keu meunyan. Assalamualaikum, hai Raja Itam, gata di dalam, kamoe di luwa, nibak malam nyoe tanyoe meurakan beulagèe timphan ngon asoe kaya. Ulôn jak cok droe bak poh 1 malam ateueh kuburan lam seupôt buta, peue na peureulèe lakèe beurijang peue kamé itam atawa sukla. Asai beupuléh lakoe insya blang jih kamé itam tacok gata. Feuh, geupruh. Blak dibleuet ureueng sakét nyang bleuet nyan jén. Lam até jén rupanya kupike musoh, kupike meurajah nyang padahai ngon kèe. Jén ngon ureueng sakét, jén ngon ureueng meurajah ngon meuka puléh ureueng sakét. Le that akai ureueng jameun. Jinoe hana lé mak lagèe nyan, hana lé lam gampông-gampông. Le that akai. Bak lôn jameun meureuja thon 69 Imum Dolah. Lam gampông nyoe lakèe meu'ah bak mak neukeuneuk bantu droe sa malam nyoe mak. Imum Dolah. Periode hana lé periode nyang imum ék geubaca watak ureueng gampông. Tuha that-that, 74 ka imum watèe imum. Na lam gampông nyan sidroe Sinyak Daud, lôn lakèe meu'ah. Sinyak Daud nyan dimeukawen phon lahé aneuk saboh. Aneuk lahé aneuk icre peurumoh. Dimeukawen lé. Lahé saboh aneuk dicre lom peurumoh. Dimeukawen saboh teuk lahé aneuk icre lom peurumoh. Geuhôi lé Imum Dolah. Oh, ma. Nya duek tajak rumoh saat malam. Keunan pakat lheueh Isya tajak. Nampak keuneuk tanyong bak gata. Trok u rumoh nyan. Nyoe kutanyong bak gata. Peurumoh phon gata, limong droe trok linto. Ureueng kaya-kaya han item. Trok bak ngon kah ka item. Tapi akai cukôp that-that göt. Tapi watèe lahé aneuk baroesa saboh, keupeue ka cre? Nyoe kutanyong bak kah. Lôn meuyak-yak watèe kudeungoe kalon keujadian kah. Ka takheun ka kacre nyan saboh, ka meukawen laén lahé aneuk saboh baroesa gampông luwa, ka cre lom pakon. Nyang ka meukawen keu lhèe baroesa aneuk gurèe kamoe. Ka padub droe trok linto na, han item ngon kah ka item. Lahé aneuk saboh ka kacre pakon. Oma, ku Imum. Hana lom na ureueng tanyong lagèe droen tanyong, ku Imum, tapi han kutijak peugah. Payah peugah nyoe gurèe keu lôn. Nyoe ku Imum gurèe lôn keudroe. Pakon kacre. Meunoe Teungku bèk neupeugah sapat. Aneuk lahé phon sehat that-that, Teungku. 8 kilo 2 on. Oh, ka meupat. Raya aneuk miet lahé. Geupike han jeuet keubuet lé ureueng inong. Ka kutuho, ka kutuho. Nyang keuneulheueh lahé baroesa, Teungku, leubeh jih 1 on, 8 kilo 3 on. Man bibi nan lahé aneuk miet ka han jeuet keubuet lé ureueng inong, Teungku. Oh, ka kutupa meunatang budok, Teungku. Biet-biet bangai kah. Nyang keujeuet kupeugah bakat daripada kameungon ngon ureueng bangai geuh kameupake ngon ureueng carông. Tameungon ngon ureueng bangai sabe-sabe bangai kameupake ngon ureueng carông sigoe-goe, pakon lagèe nyan kah. Na kakalon kubang kubeue keu rumoh lôn kheun ku imum na, Teungku. Aneuk batèe yue moh cicok ateueh lam kubang kubeue. Kubang kubeue rumoh Teungku Imum leuhop kon ié kon, tanoh meuhayak-hayak meunan. Ié kon leuhop kon. Teungku Imum jameun le that akai. Aneuk batèe di rumoh cicok mé tiek lam kubang kubeue ka balek kah keunoe. Ipatéh nyan Daud bangai nyan. Raya aneuk batèe binoe. Ijak bak kubang kubeue keu rumoh Teungku Imum batèe tiek aneuk batèe lam kubang kubeue. Blob su aneuk batèe teuk kuak leuhop binan. Blob rhot aneuk batèe. Igisa bak Teungku Imum, geutanyong. Ka lheueh katiek aneuk batèe lam leuhop kubang kubeue na. Watèe di katiek aneuk batèe meunyoe na meukuak leuhop, meukuak Teungku Imum. Soe rayeuk batèe nyan ngon meukuak leuhop, rayeuk meukuak leuhop Teungku Imum. Meu watèe aneuk batèe itreun punggong tanoh, leuhop nyan na meucop bak thot. Meucop bak thot Teungku Imum. Jéh meunan hai meulatang asai aku nyan. Nyan keuneuk hantom icre-icre lé peurumoh. Nyan keujeuet nyoe daripada tameungon ngon ureueng nyan ka tameupake ngon ureueng carông. Nyan dub cara Teungku Imum jameun. Tajeuet Teungku Imum jinoe beuna lagèe-lagèe nyan lom. Nyan ék idong ureueng lam rumoh dum hana muphom leumah. Peunteng geutanyoe nyoe rawatan keu ureueng inong bèk bangai. Nyoe saboh lahé aneuk ka tacre tapiké ureueng inong han jeuet keubuet. Maka Allah Maha Kuasa nyan. Allah geucipta Nabi Sis alaihissalam na yah dan mak. Geucipta Nabi Isa na mak hana ayah. Geucipta Nabi Adam hana yah, hana mak. Geucipta Tuan Hawa di teuleueng rusok Nabi Adam. Nabi Sis na yah hana mak. Anak Nabi Adam bukon anak Tuan Hawa. Rot nan lahé Nabi Muhammad. "Wa ma khalaqat Hawa'un min sulbi Adam, wa la fi jinanil khuldi mithluka akharu." Dan geumeuaneuk uleh Hawa bak jeuet gata sulbi Adam, dan soe laén lagèe gata lam syeuruga khuldi makam. Nabi Muhammad Sis alaihissalam. Nabi Sis na yah tan mak, Nabi Isa na mak tan yah, Nabi Adam hana mak hana ayah. Tuan Hawa geucangkok teuleueng rusok Nabi Adam. Maka keahlian Allah. Maka geutanyoe mandum nyoe wajéb taiman kepada Tuhan, kepada Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Allah itu pasti ada, walaupun orang mengatakan Allah tidak ada. Orang yang mengatakan Allah tidak ada, padahal dia sendiri diciptakan oleh Allah dari tidak ada sehingga menjadi ada. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat belum ada. Namanya duluan sudah ada. Ketika peunikah Adam dan Hawa, Nabi Allah Nuh peugét bitra kana sahabat Nabi. Orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram, Allah haramkan kata-kata haram kepada orang yang mengatakan Maulid itu haram. Nyoe deungoe. Orang mengatakan Maulid Nabi itu haram, Allah haramkan kata-kata haram kepada orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram. Nyan kata-kata nahu teumasok mantek. Tuhan Maha Perkasa, Allah Subhanahu wa Taala. Maka Rasulullah mak Aceh nyoe dapat tabanggakan di ureueng Aceh nyoe, maka cukup cocok tapeudong lagèe aneuk muda peugah keusatuan tabangkit keumbali. Karena nanggroe Aceh nyoe mulia that geukrem Islam Rasulullah mak keunoe. Kiban cara krem Islam hana geukrem bak nanggroe laén keucuali u Aceh. Soe kirém? Nabi ka wafeuet geukirém lé keuluwarga Rasulullah, aneuk geuh, cucoe geuh nyan, Hasan dan Husein. Geukirém keuluwarga Nabi keunoe 100 droe, pat geuduek di Aceh Timu Peureulak. Keutua rombongan Syekh Muhammad Ad-Dibaq. Syekh Muhammad Ad-Dibaq trok keunoe na geumé aneuk saboh nama anaknya Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watèe ka rayeuk Said Ali Al-Mu'tabar geubeudôh Raja Peureulak. Geupeukawen Said Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar melahirkan seorang putra diberi nama Said Maulana Abdul Aziz Syah. Rot nan keu lahé mak cucoe Rasulullah, lahé habib-habib, lahé peucut-peucut wan, lahé sayyid-sayyid Aceh nyang hareuem tabri zakeuet fitrah dan hareuem teurimong zakeuet fitrah keuturonan Bani Hasyim lahé teurimong Aceh nyoe. Beliaulah yang mendirikan Islam yang pertama di Asia nyoe, abad ke-19, 1 Muharram, 225 Hijriah, 849 Masehi, teudong Islam di Aceh. Soe nyang peudong Islam di Aceh? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Sayyid Ali Al-Mu'tabar aneuk Sayyid Muhammad Ad-Dibai. Sayyid Muhammad Ad-Dibai aneuk Sayyid Ja'far As-Sadiq. Sayyid Ja'far As-Sadiq aneuk Sayyid Muhammad Al-Baqir. Sayyid Muhammad Al-Baqir aneuk Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin aneuk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Sikureueng droe mak dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahé Islam di Aceh nyoe, mi dan ayah. Dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah pertama di Asia nyoe, teudong di Aceh Timu Peureulak, geubri nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dayah nyang keudua teudong di Cot Kala Bayeun, geupeudong lé Sayyidina Abdul Jalil Syah. Maka di Aceh tidak ada yang bernama pesantren, tidak ada. Pesantren dua macam di Aceh nyan. Na pesantren di Aceh hafiz Al-Quran, tetapi diharamkan beuet kitab kunéng, diharamkan maulid, diharamkan kenduri, diharamkan taleukin manyét, diharamkan samadiah ureueng maté, tapi jih hafiz Al-Quran. Rasulullah neupeugah, watée donya keuneuk kiamat, lahé hafiz-hafiz Al-Quran tidak mengetahui tentang hal fikih. Tapi na pesantren di Aceh, hafiz Al-Quran, aneuk lôn tuan sendiri, tapi wajéb beuet kitab kunéng di Pangwa Teugadeng. Maka di Aceh tidak ada yang bernama pesantren, yang ada dayah. Dalam dayah nyan Raja Banten dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Turki dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan dijak beuet, dalam dayah nyan mak lahé Ahlussunnah wal Jamaah nyang cukup keutat ateueh Aceh nyoe, han ék linteung di sidroe ureueng, mi dan ayah. Maka sinoe keuh lahé ulama-ulama besar mak. Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Samad nyak na katuri, Teungku Chik di Tiro geujak beuet keudéh Meukah, geujak beuet Meukah. Sigoe ngon Snouck Hurgronje. Dubna lheueh geubeuet di Meukah, Teungku Chik di Tiro geuwoe keunoe Aceh. Padahai Teungku Chik di Tiro putra Pidie asli. Geuwoe jak beuet di Meukah, geumeukawen ngon aneuk Abi Lam Pisang di Aceh Rayeuk. Lheueh geumeukawen Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Samad ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk, lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang, aneuk Cut Nyak Dhien, lakoe peutama Panglima Ulèe Lheue. Lakoe nyang keulhèe Cut Nyak Dhien, Teungku Umar Johan Pahlawan, kuburan di Mugoh Rayeuk Meulaboh. Lheueh meukawen Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk, lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan nyak geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang, aneuk Cut Nyak Dhien. Lheueh meukawen Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ngon Cut Mirah Gambang, lahé, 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 keuturonan keulhèe, lahélah wali geutanyoe Hasan Muhammad di Tiro. Wali nyak kon apa kapluek, wali ulama. Sigohlom geubeurangkat Sweden, sigohlom beurangkat Sweden keudéh, wali seumpat geubeuet, geuseumeubeuet di Aceh kitab Arab. Maka wali nyoe kon apa kapluek. Seumpat geuseumeubeuet bak pesantren Syekh Muhammad Saman deungon kitab Arab. Maka wali kon apa kapluek. Maka mi dan ayah, le that-that ulama. Nyang lôn keuneuk peugah keu nyan mak, Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, keukuatan nyang geucang bak leubue maté kaphé. Geucang bak leubue maté kaphé. Keukuatan tanyoe jinoe tacang kaphé maté bak leubue. Dipike lé Beulanda, meunyoe lagèe nyoe keukuatan ulama geucang bak leubue maté kaphé, meuseujid hana tadong lé inoe. Maka dipeugöt tarohan mak lé Beulanda, "Siapa saja mampu membunuh Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, kami berikan jabatannya mukim." Mukim. Ibeudôh sidroe bansa Aceh pengkhianat. "Saya mampu. Asalkan engkau berikan jabatan saya mukim, silakan." Ijak bak Teungku Chik Tiro jak tanyong, "Peue teuma ék neupajoh, Abu?" "Han ék lôn pajoh sapeue, aneuk lôn lam keuadaan sakét, kureueng seuhat dan lôn hék that-that." Jabatan Teungku Chik di Tiro, Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. Aceh watèe nyan mak ngon Jakarta hana roh syedara. Hana roh Aceh siang bubé beudeueng po. Aceh, Aceh, Jakarta, Jakarta. Pulo Jawa, Pulo Jawa, Pulo Aceh, Pulo Aceh. Hana roh hubungan Jakarta ngon Aceh. Muzabbirul Muluk. Itanyong bak Teungku Chik di Tiro, "Nyang na meuheuet neupeue, Abu?" Meusireuek narit Teungku Chik di Tiro, "Nyang na meuheuet lôn nyak sie beureukiek nyan na meuheuet lôn." Alhamdulillah ka sie kupoh Teungku Chik di Tiro. Maka dimitalah beureukiek. Lôn tuan bri thèe bak droe-droe neuh mak. Nyang boh tuba lam sie beureukiek, ureueng inong Aceh mak, ureueng inong Aceh peurumoh Lahuda. Maka nyang poh Aceh, Aceh. Nyang reuloh Aceh, Aceh. Nyang reuloh agama di Aceh, Aceh. Nyang reuloh adat Aceh, Aceh. Nyang hanjeuet peugah keu bansa Aceh, ureuëng Aceh sendiri beungéh tapeugah keu Aceh. Kareuna takot reuloh jabatan. Peurumoh Lauda mak nyang boh tuba lam Sibeureukiek. Watée ka masak jameun Sibeureukiek diundang Teungku Chik di droe Syekh Muhammad Saman. Bak gampông cukup jiôh kota Banda Aceh, lôn tuan dua goe lôn tuan dakwah di sinan. Gampông nyan gampông cukup mulia, seuring geukunjung aulia Allah keunan. Lam gampông nyan hana teupat lé Beulanda, keunan diundang Teungku Chik di droe. Lheueh geupajoh bu Teungku Chik di droe, geujaweueb geupeugah haba lhée krek, "Wahai aneuëk lôn bansa Aceh, hana treb lé lôn meutuwah lôn keuneuk jak woe bak Allah. Makanan mangat ka na lam tuboh lôn, lôn ka lôn pajoh tuba meutuwah. Lôn amanah bak gata aneuëk, nanggroe nyoe lôn tajaga beugét-gét. Nanggroe nyoe geukirém Islam, lam nanggroe nyoe geukirém Quran dan Rasulullah. Nanggroe nyoe teudong Ahlussunnah wal Jamaah. Nanggroe nyoe lahé aulia-aulia Allah aneuëk. Saboh nafah teuk aneuëk keuneuk abéh mu, bék sagai-sagai ka tunduk keu kafé seulaén pada Ahlussunnah wal Jamaah meutuwah. Amanah Teungku Chik droe, lôn keuneuk jak woe bak Allah." Abéh umu Teungku Chik di droe balek mata. Cok seumanoe peugah phan seumayang, meunyoe kuburan Umeureueh i Alang Indrapuri, bak lôn tuan peugah haba milad baroesa, i sinan lôn tuan peugah haba bak kuburan wali baroesa di milad, memperingati milad di Aceh, lôn tuan ceuramah baroesa sinan. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuëk-aneuëk lôn di Pidie meutuwah. Kata-kata ulama Aceh neuk kamat kata-kata Teungku Chik di droe nek geutanyoe. Sungguh biadab bansa Aceh nyoe, ya Allah. Barô jabatan mukim dijok di Beulanda di tempoh ulama cukup meuhai. Hana rayeuk jabatan mukim, paleng rayeuk 12 boh meulasah saboh mukim. Meuhai that-that Teungku Chik di droe, Syekh Muhammad Saman, geucang bak leubue maté kafé. Barô jabatan mukim dijok di Beulanda di tempoh ulama cukup meuhai. Peulom jabatan camat, peulom jabatan bupati, peulom jabatan menteri, peulom jabatan presiden, ma-ma hana turi, Islam taturi, ureuëng-ureuëng chik, nabi-nabi hana turi gara-gara jabatan. Barô jabatan mukim dijok di Beulanda di tempoh ulama nyang cukup meuhai. Peue taboh nan gampông nyan, dalam gampông nyan dituba Teungku Chik di droe lé Beulanda. Bék gadôh seujarah di Aceh, geuboh nan hai nyak Gampông Lam Teuba, Banda Aceh. Gampông Lam Teuba, Banda Aceh. Di sinan keuh nyak dituba Teungku Chik di droe Syekh Muhammad Saman. Maka le that-that neuk nan gampông di Aceh nyang beuseujarah kaitan ngon awai. Pakon geuboh nan gampông lagée nyoe? Pakon geuboh nan gampông Kawai 16 bak teumpat dakwah lôn tuan baroesa? Sidroe ureuëng tuha 97 thon umu geuduek sampéng lôn tuan. Abu nyan geumeutungkat, "Abu, lôn keuneuk tanyong pakon geuboh nan Kawai 16?" "Teungku, 16 droe ureuëng óh itak han lheueh. 16 droe ureuëng ibadat hana tatuoh lé tanyoe, haloh that-that ibadat keupada Allah. Óh itak han lheueh diracon han keunong." Nyan keuh ureuëng nyang kawai Teungku Mat Johan Pahlawan 16 droe ureuëng, geuboh nan Kawai 16. 16 droe ureuëng nyang kawai Teungku Mat Johan Pahlawan. Meunan cit pakon geuboh nan Lam Teuba, di sinan dituba Teungku Chik di droe Syekh Muhammad Saman. Maka keuteubah-keuteubah ulama Aceh, adat istiadat peureulée tabangkit keumbali. Maka lôn mohon Pak Mukim, lôn tuan bangga that-that dan lôn tuan ucap terima kasih keupada aneuk muda Keucamatan Tiro keuneuk bangkit seumangat nyoe. Karena bak tangan pemuda lah masalah adat dan istiadat dan agama-agama di sinoe. Kamoe merasa bangga dan bahagia. Maka di Aceh nyoe wajéb tabanggakan. Ulama Aceh geukarang kitab. Ulama Baghdad karang kitab, ulama Aceh karang kitab, kuramat lam sigoe tuna tingkat kuramat ulama Aceh. Gohlom na ulama ateueh donya nyoe nyang mampu sampoe aneuk bom bak Beulanda hana meuledak. Keucuali ulama Aceh Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi. Teungku Chik Tanoh Abee mak mampu sampoe aneuk bom bak Beulanda hana meuledak. Watée bom pesantren Tanoh Abee, Teungku Chik Tanoh Abee geugrôp uleueng pluek sampoe aneuk bom geutatang. Ikalon lé Beulanda, "Yé hai sambot." "Oh ma, gohlom na ureuëng sampoe aneuk bom. Lumpah luwah nanggroe ka kujak gohlom na ureuëng sampoe aneuk bom keucuali ureuëng tuha nyoe sidroe." Geugrôp Teungku Chik Tanoh Abee uleueng dayah pluek sampoe aneuk bom. Nyan nyang lôn peugah nyoe ka lôn lakée idhin bak Cik Fit. Cucoe Teungku Chik Tanoh Abee, neuidhin Cik Fit lôn peugah Teungku Chik Tanoh Abee sampoe aneuk bom. Jeuet Teungku, tapi salah Teungku peugah. Nyang sampoe aneuk bom kon nan nyang Teungku peugah nyan, kon Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, abang daripada beliau nyan lom nyang sampoe aneuk bom, dunek lôn tuan. Lôn tuan saboh jalur ngon Teungku Awe Geutah, saboh jalur ngon Teungku Chik Dipati. Lôn tuan kon Habib dan kon Ampo, lôn tuan Syekh Rot Ali kheun Cik Fit. Maka dunek lôn nyang sampoe aneuk bom bak Beulanda, lôn idhin Teungku peugah lam dakwah. Teungku Chik Tanoh Abee geugrôp uleueng pluek sampoe aneuk bom geutatang. Geuhôi Beulanda nyang na ya keunoe that. Nyoe kiréman gata nyak ka lôn sambot cok po gampông tapeuleumah bak ma teuh. Ngon tak ngon royong mantong aneuk bom sambot lôn Teungku Chik Tanoh Abee bak museum Beulanda. Beureukan na pamflet bahasa Beulanda saboh. Jinoe hana troh langkah-langkah lé, lheueh na mantong, wallahu a'lam. Geudeungoe lé Teungku Chik Awe Geutah mantong geulumpang dua. Teungku Chik Tanoh Abee geusambot aneuk bom bak Beulanda hana meuledak. Geubeurangkat Teungku Syekh Abdul Getah mantong geulumpang dua, geujak beusalaman dua droe ulama Aceh. Bak beusalaman nyan pih teubiet keucamatan di Aceh Rayeuk, Keucamatan Seulimum, asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Andai kata hana geumat jaroe dua droe ulama Aceh, hana keucamatan mak di Aceh Rayeuk nama Seulimum. Nyan ban seujarah-seujarah ulama Aceh. Maka cukôp tasesalkan, lahé ulama-ulama jinoe, ipeujarah janggot, ipeurah janggot, lhèe-lhèe boh umpang sapo, dipeusesat ulama Aceh, naudzubillah min dzalik. Bèk lé takheun diduek mak beuni numpang hanjeuet mida. Beureukat that ulama Aceh geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Bèk lé takheun diduek meudinumpang hanjeuet mak, kareuna beubeda akidah ngon gurèe-gurèe geutanyoe sinoe mi dan ayah. Sampai-sampai mak lam kitab nyang na geupeugah, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, wa hayya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannatin na'im." Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, makna jih na mak neuteupeue. Soe saja nyang jak keumeuntar jak halo-halo lam gampông, kunjungilah nanti malam di tempat kami di Tiro, di Kecamatan Tiro, Matan Tiro, kami adakan dakwah memperingati Maulid, nyan makna jih. Meuka lôn tuan dalam thôn nyoe mak jak dakwah lé that-that ketua panitia meurumpok ngon lôn tuan, Teungku, Maulid kali nyoe Bapak Kapolsek tidak diberikan izin dan tidak dilarang, silakan membuat Maulid. Tapi geumohon lé Bapak Kapolsek untuk tidak keumeuntar seulama Maulid. Hanjeuet geubri keumeuntar halo-halo lam gampông, kareuna teungoh peunyakét covid, han geubri keumeuntar, takot ramé ureuëng jak bak dakwah. Hanjeuet meuramé-ramé bak teumpat-teumpat meusapat-sapat, ureuëng takot keunong peunyakét covid. Nyan, lôn amanah bak aneuk-aneuk lôn di Tiro untuk thôn nyoe nyak sibuleuen treuk jeuet kakheun, beuh, kareuna mantong peunyakét covid, tanggap mantong covid lah di Aceh. Ha, jeuet keu, tapi thôn ukeue bèk lé nyak meuhana covid, bèk lé. Teutap piah keumeuntar, pakon? Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana. Soe mantong jak keumeuntar jak halo-halo lam gampông, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di Kecamatan Tiro. Kami adakan dakwah memperingati Maulid, penceramah Teungku Abdul Aziz dari Banda Aceh, meunan makna. Meunyoe nyan sampai thôn ukeue kakheun katem, hana payah keumeuntar, covid hana lé, ka ék dipeugadôh saboh nyan ata lam kitab nyang na beumuphom, ka ék peugadôh saboh ata lam kitab nyang na. Wa hayya'a ta'aman, menyediakan makanan, peugét Maulid mak teungoh undang jamé. Wa aghla makanan, menyediakan tempat peugét podium, subhanallah, lagée nyoe lagak, tapasang layar tancap, tapasang papan bunga, neupeugét gamba-gamba gurée-gurée, sehingga neuduek droe mak neutarek tenda, neuatô kursi bak duek jamé. Subhanallah. Wa amala ihsanan, berbuat kebajikan. Neuundang lôn tuan dari Banda Aceh, neudong ateueh podium nyoe. Lôn tuan peugah bah lahé Nabi droe tukang deungoe. Ubena geubri pahala kepada aneuk-aneuk muda mak, keuseutuan pemuda. Ubena geubri pahala keu droe teungoh neudeungoe khauri Maulid. Nyang peugét podium nyoe nyang deungoe dakwah ubena geubri pahala. Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin wa syuhada'i wa salihin wa yaqulu fi jannatin na'im. Oh, geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, geupeusapat para syuhada-syuhada, akan geupeusapat para ulama-ulama nyang saleh, akan geupeutamong lam syeuruga Jannatun Naim. Dub nan le mak pahala memperingati Maulid. Soe keuneuk jak peugah memperingati Maulid hareuem, neucit neuk jaroe teungoh lheueh. Nyan dub mak lam kitab nyan na. Nyang keujeuet mak ulama Aceh le that-that geupeureukatan geubri lé Allah. Meusaboh na meuteung nadam ulama mak galak taboh makna. Nadam Abu Hasan Krueng Kalé mak teuingat na, geukheun bak Abu Beureueh. Nadam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh. Bahasa seupele mantong teungoh tageumeubeue-geumeubeue takheun-kheun meurakan padahai nyan kata-kata ulama. Nyak Daud, gôt-gôt panyang iku, geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh di gampông Jawa. Gampông Jawa ka abéh tutong, jak bloe bakong keu keurija. Keurija pih hana lé jadeh, linto geuwéh malam barosa. Pakon kawéh kah linto, dara barô ka meutuka ija nyak Daud. Dak meutuka roh ngon ureuëng Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya. Nyan hai nyak nadam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh. Kareuna Abu Beureueh ngon Abu Hasan Krueng Kalé mak hana seupeundapat. Abu Beureueh ngon Hasan Krueng Kalé tidak sependapat, walaupun beliau nyan ulama. Nyak Daud, tapeurintah bak ajudan gata si Mansur, tajak mita méuh lam nanggroe Aceh 58 kilo, tabloe peusawat dua boh, tajak bantu Jawa. Geuboh nan peusawat lé Abu Hasan Krueng Kalé, Göt-göt Panyang Iko nama peusawat. Geuleungku Panyang Mata, dikrok harata ureuëng Aceh lé Geuleungku Panyang Mata. Padé lam krông payah tapeuteubiet, méuh bak peurumoh payah tapeubloe. Boh manok teungoh karôm payah tapeubloe. Subang bak aneuk payah tapeubloe, tapeusapat méuh mak 58 kilo, tabloe peusawat dua boh tajak bantu Jawa. Nyang geuboh nan Göt-göt Geuleungku Panyang Mata, dikrok harata ureuëng Aceh lé Geuleungku Panyang Mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh gampông Jawa. Peusawat nyang ipiôh nyan gampông Jawa. Saboh ka ipuwoe baroesa lagée beurandang hana sawa. Gampông Jawa nyak Daud ka abéh tutong. Na ka teupeue nyak gampông Jawa ka abéh tutong. Ka iék bendera. Ka iék bendera. Pane bendera? Di Aceh. Maka geuboh nan Aceh Tanoh Rincong. Pakon geuboh nan Tanoh Rincong? Geuglang rincong lé Sultan Iskandar Dzulkarnain dua boh lam Gunong Seulawah. Masa Nabi Musa, lahé Seulawah Dara, lahé Seulawah Agam, geuboh nan Aceh Tanoh Rincong. Soe glang rincong? Sultan Iskandar Dzulkarnain. Ayah Sultan Iskandar Dzulkarnain ngon ayah Nabi Khidir, adék abang saboh mak saboh yah. Nyan dub dong. Pat tinggai? Di Pulo Ruja, Pulo Aceh. Pakon geuboh nan Pulo Ruja? Geuglang ija dua krek, mirah sikrek, putéh sikrek. Sultan Iskandar Dzulkarnain ka geuwoe bak Allah, rayeuk teucoe Syekh Ibnu Batutah. Bék gadôh seujarah, geucok ija nyang dua krek geupeukab bak teungoh. Siblah mirah, siblah putéh. Geulhat mirah u ateueh, geuboh putéh u yup. Carông Soekarno nyak dicok keulambang RI. Carông Soekarno dicok keulambang RI. Di Aceh nyang hana geuanggab bandera, geuanggab lambang geuboh lam puténg taméh rumoh ureuëng Aceh. Soe saja peudong rumoh Aceh wajéb boh bandera mirah putéh lam puténg taméh, tapi geucok keubeureukatan lé Soekarno untuk bendera Republik Indonesia. Jakarta geulam na bandera mirah putéh, di Aceh ka lahé nyak lam puténg taméh rumoh ureuëng Aceh. Beukateupeue nyak Aceh hana bangai, hana bangai. Bék bangai Aceh hana bangai. Geukarang nadam lé ulama Aceh mak. Nadam pernah takheun-kheun jak mubeue jameun, tapi hana teuho makna. Irama jih meunoe. Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watée nyan lam laôt raya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watée nyan lam laôt raya. Tan na meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Afan watée nyan ngon Balukia. Tan na meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Afan watée nyan ngon Balukia. Kubah Sulaiman na nyak toe that ngon nanggroe Aceh. Lam laôt toe nanggroe Aceh. Tapi dua droe na trok jak keunan bak Kubah Sulaiman, Afan dan Balukia. Afan nan teusoe mi Nabi Ilyas alaihissalam. Geuboh nan ulama Aceh Afan, ngon tak malam nyoe mantong lam gunong Aceh mak brat pantai barat, maka Aceh mulia that-that. Balukia na ka teusoe nyak, Balia bin Malkan, Nabiullah Khidir alaihissalam, ngon tak ngon malam nyoe mantong dalam laôt Aceh, tapi brat pantai barat. Maka Aceh lôn amanah bak lôn bék macam-macam neuk bak laôt, bék macam-macam bak gunong, bala geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Teumasok lagée tsunami baroesa mak 370 ribée droe meuninggai manusia, beungéh Allah mak dijak peugét zalim bak nanggroe Aceh, dimeu'en kebot bak ukuran Teungku Syah Kuala Lumpur meukalon mak. Lam surat Yasin geupeutreun saboh ayat 370 ribée droe meuninggai kareuna beungéh Allah Subhanahu wa Taala. Uroe nyan mak dipéh kebot bak kuburan Teungku Syah Kuala, lé haram jadah uroe nyan mak. Awak kon agama Islam, maka geupeutreun tsunami, geupeuék tsunami lé Allah. Barô saboh ayat lam surah Yasin neukalon, beureuséh makna. "Fala yastati'una tausiyatan wala ila ahlihim yarji'un." Lalu mereka mati tidak sempat berwasiat kepada keluarganya dan tidak sempat pula pulang ke rumahnya. Beureuséh lé lam surah Yasin. Meunyoe woe rumoh cok aneuk, han seulamat. "Wa in nasya' nughriqhum fala sarikha lahum wa la hum yunqadzun." Apabila Kami kehendaki, Kami tenggelamkan mereka, tidak ada penolong baginya. "Illa rahmatan minna wa mata'an ila hin." Kecuali ateueh rahmat Allah gata seulamat meuhak ateueh tiang listrik ataupun muplông peuniti bak beungoh nyan. Beureuséh lé lam surah Yasin. Barô saboh ayat Al-Quran 370 ribée droe meuninggai geubri lé Allah. Pakon mak Allah sayang that-that keu nanggroe Aceh, hana layak jak peugét asée keu nanggroe Aceh, maka geubri bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Duek nan mulia mak nanggroe Aceh. Maka Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh, "Gampông Jawa nyak Daud ka abéh tutong, ka mirah ka ék bendera. Jak bloe bakong keu keureuja jak." Geubeudôh Abu Beureueh, geubeudôh Abuya Muda Wali, geubeudôh Abu Hasan Krueng Kalé, geujak meurumpok ngon Soekarno. "Ho ka gata Soekarno, aneuk lôn, gata tamah ayah ngon lôn, lôn aneuk ngon gata. Gata meutuwah, kupeuteubiet lam peunjara Pulo Bangka siploh, teumasok Jenderal Sudirman ikurong lé Beulanda. Lôn nyang peuteubiet kah Burieh, sehingga kulakée kah bak Beulanda ka teubiet. Alèh nyan kah kupeuék presiden, kajak u Aceh kapeusapat ulama Aceh. Kakheun bak ulama Aceh, 'Saya belum sah menjadi Presiden Republik Indonesia sebelum saya mendengarkan ikrar kata-kata ulama Aceh.'" Abu Burieh geukleb bak Abu Hasan Krueng Kalé, Abu Hasan Krueng Kalé geukleb bak Abuya Muda Wali. Geubeudôh Abuya Muda Wali Aceh Selatan geukheun, "Pada ini hari saya nyatakan Soekarno sah menjadi Presiden Republik Indonesia." Krib geuklik Soekarno geuwa Abuya Muda Wali, barô iwoe Jakarta dilantik presiden. "Kupeuék kah keu presiden aneuk lôn Soekarno. Alheueh kaék kah presiden, kubantu peusawat keu kah dua boh. Jinoe kah neuk ka mirah kota Jakarta, ka iék bendera mirah putéh. Maka trok kamoe keunoe jak bloe bakong keu keurija, peue teuma kajok tugaih keu lôn nyak kupeubuet." Maka ipét ibleuet Soekarno, "Dijok lah Medan, Abu, Medan lôn jok keu droeneuh." Maka watée nyan na nyak Gubunur Aceh Abu Burieh, gubunur militer, Tapanuli woe keunoe Aceh. Tapanuli woe keunoe Aceh. Trok fiteunah bak Soekarno. Abu Burieh yue poh hana lôn peugah sawa. Hanjeuet kupoh nyan ya, demi Allah. Kapoh model laén, maka dicabut Medan pulang, 3 thon jok bak Abu Burieh. Icok pulang Medan. Beungéh Abu Burieh, geupakat ngon Abu Hasan Krueng Kalé, pakat muprang gubunur prang DI. Awai TI, dudoe DI. Kheun Abu Hasan Krueng Kalé, "Nyak Daud, watée breueh na lampang, kayée tho pakon han tatagun bu. Watée Beulanda beurangkat teumoe Aceh nyoe, yue peuék bendera mintang buleuen, pakon gata han tapeuék?" Abu Burieh hanjeuet geupeuék lé bendera mintang buleuen, ka leupah geukheun bak Soekarno, "Aceh sama-sama tajaga." Han geutijeuet peuék lé Abu bendera mintang buleuen, padahai hak mintang buleuen, geupeuék bendera mirah putéh. "Watée breueh na lampang, kayée tho pakon han tatagun bu," kheun Abu Hasan Krueng Kalé. "Jinoe kayée ka basah, padé gohlom teutôp han masak lé, jok keu Hasan keudeh." Nyan ka bu, Hasan Tiro, jok keu jih lé. Maka geubeudôh wali, geubeurangkat keudeh geujak sikula, geuteumeung kuasai gudang seunjata PBB. Pakon dituléh nanggroe kafé iboh nan dalam bahasa Indonesia? Karena wali sinan gubunur Persyarikatan Bangsa-Bangsa. Karena wali geutanyoe gudang seunjata kuasai. Dunan hebatnya Aceh. Ka agak remeh. Jak bloe bakong. Keurija pih han lé jadeh. Nyang keudua, geuék Abu Burieh. Beukheun bék lé kamoe prang Nyak Daud, hana thé lé geutanyoe pulang ka namiet nyoe. Tapi Abu Daud teutap bersikeras, geuék lah lé geuboh nan prang DI, DI. Ubena ureuëng Hasan Saleh ék mandum keudeh u glé. Nyang na tinggai teumasok Bapak Ali Hasyimi sidroe. Soekarno dijak keumbali u Aceh ramé-ramé, jak lakée damai bak Abu Burieh hai bi muprang. Geutarek sikin saboh lé Ali Hasyimi geuék keudeh u glé meurumpok Abu Burieh. "Abu, neutreun, Soekarno keuneuk jak u Aceh. Lakée damai, hana kutreun jih kuprang. Ipeumalée kèe bansa Aceh, ijok Medan 3 thon icok pulang. Malée that-that lôn bansa Aceh." Panyang Abu Burieh ka na niet watée nyan geuneuk reubot keumbali Aceh nyoe, tapi hase. Abu Burieh ka na niet geuneuk cok pulang Aceh nyoe, geupeuék prang DI geuneuk cok pulang Aceh han geubi keu Indonesia. Tapi Allah hana beukeuheundak, hana hase. "Abu, meunyoe hana treun sikin ka lôn mé neukoh takue lôn," kheun Abu Hasyimi, "meunyoe droeneuh hana treun." Maka geutreun lah Abu Burieh keunoe, kana Pak Ali Hasyimi geupeuék sikin. Geulakée koh takue droe keu Abu Burieh. "Meuhana treun Abu, neukoh takue lôn mantong, lôn hanjeuet kujaweueb." Geutreun lah Abu Burieh, pat dipreh. Di Ulée Lé Abu, di Lamteh, na saboh balée geuboh nan Ikra Lamteh. Nyan nyak geuboh nan Ikra Lamteh. Maka watée trok Abu Burieh geutreun, mantong saksi Abu Lam Teuba ngon that malam nyoe mantong udeb bacut kureueng 100 umu gobnyan. Ban trok Abu Burieh hana geubri saleuem, geutunyok lam mata lagée kupeuteungoh leumo lam mon kah. Kupeuteubiet kah lam peunjara Pulo Bangka. Kuikrar kah beujeuet keu presiden. Kujok peusawat keu kah dua boh, ka tem khianat lôn kacok Medan pulang. Peubuet kajak keunoe, Abu, lôn lakée damé bak ureuëng chik lôn, lôn jok geulantoe keu droeneuh Abu nyang leubeh nibak Medan. Peue teuma kajok, ijok 10 boh poin geuboh nan Ikra Lamteh. Aceh adat dan budaya, kanun di Aceh, aneuëk yatim, ulama Aceh hanjeuet diganggu di awak luwa. Nyan hak ulama Aceh. Reusam. Óh lheueh nyan, le that-that, hanjeuet lôn baca lé, na buku mantong. Nyang lôn keuneuk peugah bacut bak aneuk-aneuk di Pidong. Lôn jamin keuseuhatan Aceh, Abu. Jamin keuseuhatan hai nyak beukateupeue BPJS jinoe. Maka BPJS bék kaanggab ata gubunur peugét, ata kamoe tuha-tuha peugét di luwa kamoe buleuen. Kamoe puwoe keunoe, kamoe jok bak Yahya Mu'ad. Yahya Mu'ad geuseurah bak Bang Wandi Irwan Yusuf gubunur. Han geutueng yo, takot han ék geupeuubat ureuëng. Geukheun lé Yahya Mu'ad, "Hai Irwandi, nyoe ateueh nama droe keuh peurgub." Watée geuboh nan peurgub, Bang Wandi barô geuteurimong. Maka watée Bang Wandi keuh na lahé BPJS. Tapi lôn peugah bak aneuk lôn, nyan BPJS nyan nyak kon ata geupeugét lé gubunur, ata ijok lé Sukarno bak Ikrar Lamteh jameun deh, bak até Abu Beureueh BPJS jinoe, maka Aetna ka bangai geutanyoe. Keurija paih lé jadeh, linto geuwéh malam baroesa, icok Medan pulang, linto geuwéh malam baroesa. Pakon kawéh ikah linto, dara barô ka meutuka ija nyan Daud. Makna dara barô meutuka ija na kateupeue, cap di batée laba di bapeuen bintang buleuen nyan ija dara barô Aceh. Bintang buleuen kon ata ureuëng GAM, kon ata PA, kon ata Demokrat, kon ata PDI, kon ata gubunur, kon ata camat, kon ata geuchik, kon ata imum, ata bansa Aceh nyan beundera bintang buleuen nyan, bék katudôh nyan ata GAM. GAM nyang peujuangan, beutôi keunan. Maka bansa nyang paleng bodoh, bansa lupa kepada sejarah. Kon ata PA nyan bintang buleuen geubeuntuk lé ureuëng PA keumbali, bék bangai. Maka daripada tameungon ngon ureuëng bangai, gét tameupake ngon ureuëng carông. Dak meutuka nyak Daud roh ureuëng Aceh leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya. Leubeh-leubeh. Maka linto ija dara barô Aceh cap di batée laba di bapeuen bintang buleuen beukateupeue ija dara barô Aceh meutuwah, tateut han tutong dara han basa. Dak meutuka roh ureuëng Aceh leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya, duna kaya tanyoe. Teungku Chik gampông Blang Meureudu Pidie Jaya nyak dua boh dada glé lawhan boh leumo. Tujoh boh nurok rot teubiet leumo. Kaya that-that, gara-gara tinggai seumayang asa, seumayang asa saboh watée. Ubena leumo geupeubloe mandum geubeurangkat keudeh Meukah dua ngon Teungku Chik nyak ngat. Geubloe tanoh leutak tanoh di Samiah, geupula gandom, geupula keuruma, geupula anggor. Karena beliau ka trép that di Makkah, geukheun bak keutua Baitul Mal kota Makkah, "Ho ka gata keutua Baitul Mal kota Makkah, lôn keuneuk jak woe sawae cit, andai kata Allah hana geuidin lé lôn balek keunoe, nyoe pat sertifikat lôn jok bak gata. Tapeugét hotel bak teumpat nyoe, aneuk Aceh watée jak na pat teumpat idom." Maka teudonglah Baitul Asyi dapur umum. Nyoe na ureuëng Aceh jak Meukah teusat, ipuwoe Baitul Asyi nyan teumpat pajoh, nyan milék Teungku Chik Gampông Blang. Habib Bugak mantong leumpang dua, antara Safa dan Marwah, nyan milék Habib Bugak. Makanya Aceh nyoe kaya that-that, nyang na gasien akidah dan adat dan budaya. Maka lôn mohon kepada adak-adak lôn, bangunlah akidah kembali, adat dan budaya, adat istiadat, hukum-hukum mak peugét majlis taklim. Ulôn tuan ucap terima kasih kepada aneuk muda adak-adak lôn di Tiro, gohlom peunah tuan dakwah nyang lagée malam nyoe rupa geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan peue nyang ka teulaksanakan aneuk muda ulôn tuan rayeuk that doa, teusong konsultasi keudeh bak lôn Banda Aceh peue na acara. Insya Allah mudah-mudahan nyang ka tagrak nyoe geuridha lé Allah Subhanahu Wa Taala. Talakée doa bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, keu kamoe neubri beurôh lam taat, beupanyang umu Bapak peumimpin ureuëng nyang yakin dalam ibadat, syariat Islam nyang ka geupeudong neubri bék kong lagée di Arab, neubri peumimpin ban Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bék neubri peumimpin bak ureuëng zalim bi Abu Lahab, huköm beuadé keu nyang gasien, keu Teungku Hakim neubri beuteupat, keu anggota DPR lam negeri neubri Rabbi beungieng rakyat, beugon akidah Bapak Gubernur bék beusatu cambang rakyat. Ya Allah, ya Rabbi, teuntra, polisi deungon ulama beujeuet sahabat, nanggroe beuaman barat ngon timu, ya Tuhanku, beusapoe pakat. Ya Allah, ya Rabbi, keu Bapak Bupati neubri Allah beujeuet keu ubat, keu Presiden lam RI neubri Rabbi bék roh nyang jeungkat, keu Meuntroe Malik Paduka Wali neubri Rabbi pikeran geuh seuhat, bék geujaga damé Helsinki laôt deungon glé neubri beuteupat. Keudroe lakée keudeh bak Rabbi damé Helsinki bék lé digugat, keu Gubernur Aceh beuseureuta waki neubri Rabbi beujeuet keu ubat. Ya Allah Rabbi, keu ureuëng peutani neubri beujeuet keu hareukat, bék geupimpin putra ngon putri amanah Rabbi di dalam kitab. Fakir miskin, yatim piatu, ya Tuhanku, beugeutem ingat keupada mak-mak nyang mukat campli lé Bapak Bupati bék geucok adat, keu abu-abu nyang mukat ubi lé Bapak Bupati beugeutem jok teumpat. Di dalam dayah keu santri-santri neubri Rabbi beujeuet dibaca Quran ngon kitab. Keu aneuk dara ngon umi-umi neubri Rabbi beutem pakai jilbab. Keu panitia dakwah Maulid Nabi neubri Rabbi syeuruga teumpat. Neuleueng jaroe mat lakée doa bak Allah bacut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا يا مولانا، لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك رضاك، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر سلطاننا، سلطاننا المسلمين. اللهم انصر سلطاننا، سلطاننا المسلمين. اللهم انصر سلطاننا، سلطاننا المسلمين. اللهم أهلك الظالمين أتشيه ومن تبعهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين أتشيه. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وزلزل أقدامهم. اللهم أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفاه منا فتوفه على الإيمان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Mi dan ayah ureueng syik lôn tuan mandum, Pak Mukim tamuliakan, Pak Keuchik, Teungku Imum, gurèe lôn tuan mandum, aneuk muda nyang lôn tuan hormati. Sangat keukurangan lôn tuan peugah haba malam nyoe tabandeng mandum pat laén, karena kondisi lôn tuan sangat that-that hék dan leulah, na watèe peusingkat that-that, mi dan ayah. Ateueh keukurangan nyan lôn lakèe meu'ah leubeh dan kureueng. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.